Дыбыы кылыыһыт Дыбыы кылыыһыт диэн киһи биир ойохтоох үһү. Бэйэтэ туох да наһаа акаары баҕайы киһи үһү. Астара-таҥастара бүтэн хаалар. Онуоха ойоҕо эригэр этэр: «Дьэ бараҥҥын бултаан астаан кэл эрэ» диир. Дыбыы кылыһыт «Аатым кимий?» диэн ыйытар. Ойоҕо эппиэттиир: «Аатыҥ Дыбыы кылыыһыт, өйдөөтүҥ дуо? Тугу эмэ көрүстэххинэ, ааккын этэн биэрээр» Дыбыы кылыыһыт тахсан барар. Ааппын умнуом диэн «Дыбыы кылыыһыт, дыбыы кылыыһыт» дии-дии баран иһэр. Баран иһэн биир тиит силиһиттэн иҥнэн охтон түһэр. Манна сытан аатын өйдөнө сатаан-сатаан кээһэр да төрүт өйдөммөт. Туран дьиэтигэр барар, ойоҕо кыыһырар. «Хайдах тугу да булбакка кэллиҥ?» «Ааппын умнан кээстим, ол иһин кэллим» диир. «Сордоммут дууһа, аатыҥ Дыбыы кылыыһыт диэн буолбатах дуо?» Дыбыы кылыыһыт аатын өйдөнөн дьэ баран иһэр. «Дыбыы кылыыһыт, дыбыы кылыыһыт» дии-дии хааман иһээхтиир. Дьиэтиттэн биир көстөөх сиргэ тахсан баран сир очуруттан иҥнэн эмиэ охтон хаалар. Аатын умнан кэбиһэр. Манна күнү быһа сытан аатын өйдөнө сатаан кээһэр да төрүт өйдөммөт. Арай өлүү түбэлтэлээх ойуур иһиттэн тайах барыаран кэлэр уонна этэр: «Дыбыы кылыыһыт, туохха сытаҕын?» диир. Били киһи аатын дьэ өйдөнөр, үөрэ саныыр уонна туох-туох эппиэттиэм буолла диэн ол санаатыгар түһэр. Арай манныгы эттэҕинэ сатаныыһы. «Ээ, сир быара ыалдьар эбит, ону эмтии сытабын» диир. Тайах бэккэ үөрэр уонна этэр: «Аа, мин быарым ыалдьан өлөөрү сылдьабын, хата эмтээ эрэ». «Эмтээн буолумуна, кэл манна, тиэрэ сыт, түөрт атаххын түөрт аҥыы баайыым уонна быаргын эмтиим». Тайах акаарыта баарына эмтэтиэх киһи буолан кэлэн тиэрэ сытан биэрэр. Дыбыы кылыыһыт түөрт атаҕын түөрт тииккэ баайан кээһэр да, туох да бокуойа суох тайах иһин хайа тардан кээһэр. Тайаҕа буоллаҕына өлөн хаалар. Дыбыы кылыыһыт иһин сыатыттан уонна этиттэн сүгэн баран дьиэтигэр кэлэр. Дьиэлээхтэрэ харгыйан дууһалара эрэ олороллор. Бултаабытын көрөн баран үөрүүлэриттэн өлбөтөхтөр эрэ үһү. Мантан антах Дыбыы кылыыһыт аатын умнубатах, үчүгэйдик өйдөөбүт үһү.